El grito de Eva rasgó la noche como un cuchillo oxidado. No me dejes sola en esta tumba de secretos, Elena. ¿Cuántas veces más vas a fingir que no nos ves? Mi corazón se detuvo en el umbral de la casa en Teruel, donde el viento del maestrazgo ululaba como un lamento ancestral, y el aroma a jazmín marchito se mezclaba con el humo de la chimenea apagada. En ese instante supe que el velo de mi ilusión se había rasgado para siempre, revelando no solo su rabia, sino el abismo que yo misma había cavado entre nosotras. Corrí hacia ella, pezando con las baldosas irregulares del patio, mis manos temblando como hojas en la tormenta que se avecinaba. Eva, con sus ojos negros como el carbón de las minas abandonadas de Andorra, me miró con una mezcla de furia y súplica que me partió en dos. Las chicas. Ellas no eran solo huérfanas, Elena. Eran familia. Y tú las separaste sin saberlo. Sus palabras cayeron como gotas de veneno, y en ese momento el peso de 5 adopciones, 5 vidas entrelazadas en mi codicia por redimirme, me aplastó contra el suelo frío de Aragón. Aquella noche en Teruel, bajo el cielo que parecía llorar por los amantes malditos de la leyenda, juré que reconstruiría lo roto. Pero el destino, caprichoso como las fiestas de las bodas de Isabel, tenía otros planes. Todo había empezado 5 años atrás, cuando yo, Elena, una viuda de 35 años marcada por la pérdida de mi propia hija en un accidente de coche en la carretera de Valencia, decidí abrir mi hogar a las sombras de la orfandad. Teruel, con sus torres mudéjares y sus calles empedradas que susurran historias de amor imposible, se convirtió en mi refugio y mi cárcel. Adopté a 5 chicas, una tras otra atraída por sus ojos vacíos que reflejaban el mío propio. María, la primera, de 18 años, con su melena rubia como el trigo de la huerta turolense y una sonrisa que ocultaba cicatrices de un padre ausente. Luego vino Lucía, de 20, delgada como un junco del río Turia, con pecas salpicadas en la nariz y un don para la guitarra que llenaba las noches de flamenco improvisado. Isabel, la tercera, 22, robusta y de carácter fogoso como las vaquillas de las fiestas locales, siempre defendiendo a las demás con puños cerrados y corazón abierto. Carmen, la cuarta, 19, con ojos azules heredados de algún marinero catalán y una timidez que la hacía esconderse tras libros de Lorca. Y por último Eva, la menor en espíritu aunque de 23, con su piel morena besada por el sol de Andalucía y una risa que podía derretir el hielo de los inviernos aragoneses. Las traje a mi casa en las afueras de Teruel, una masía rehabilitada con vistas a las sierras que parecen guardianes eternos. Les di habitaciones separadas, pero pronto el comedor se convirtió en un caos de risas y confidencias, de paellas compartidas los domingos y procesiones improvisadas en Semana Santa. Yo era su madre postiza, su confidente, su ancla en un mar de recuerdos rotos. Pero en el fondo Elena, la verdadera yo, buscaba algo más, redención por la niña que perdí, un amor que llenara el vacío que mi matrimonio fallido con Javier había dejado. Javier, ese hombre de Zaragoza que prometió el mundo y se fue con otra, dejándome con deudas y un corazón hecho trizas. Con Eva fue diferente desde el principio. Llegó la última, en una tarde de lluvia torrencial que inundó las calles de Teruel como si el cielo llorara por los amantes eternos. La encontré en el orfanato de la capital, con una mochila raída y una mirada que me atravesó como una flecha. No necesito piedad, me dijo al subir al coche, su acento andaluz cortando el silencio como un cante hondo. Pero en el trayecto de vuelta, mientras el limpiaparabrisas luchaba contra el diluvio, su mano rozó la mía al cambiar de marcha, y algo se encendió en mí. Un calor prohibido, un susurro que no era maternal. Esa noche, mientras las otras dormían, nos quedamos hablando en la cocina hasta el alba, bebiendo vino de la tierra con hierbas secas. Sus historias de una infancia en las chabolas de Sevilla, de una madre perdida en las olas del estrecho, se entretejieron con las mías de soledad en Teruel. Y entonces, en un gesto impulsivo, la abracé. No como madre, sino como mujer que reconoce a su igual en la oscuridad. Nuestra conexión creció como la yedra en las paredes de la Catedral de Santa María, lenta pero inexorable. Paseos por el acueducto del Óvalo al atardecer, donde el sol teñía el río de oro y nos contábamos sueños prohibidos. Aquí, en Teruel, el amor siempre termina en tragedia, le dije una vez, recordando la leyenda de Isabel y Diego, sepultados con los labios rozándose en la eternidad. Ella rió, pero sus ojos decían otra cosa, tal vez nosotros escribamos un final diferente. Besos robados en los olivares, caricias que prometían más que consuelo. Era romántico profundo, un lazo que trascendía lo carnal, era el alma reconociendo su reflejo en la otra.
Pero lo ocultábamos como un secreto compartido en las sombras de la Reconquista, temiendo el juicio de la sociedad turolense, conservadora como sus fiestas de moros y cristianos. Las otras chicas notaron el cambio, pero lo atribuían a mi favoritismo maternal. María, siempre la más perceptiva, me confrontó una noche después de una cena de migas turolenses. «Elena, ¿qué pasa con Eva? La miras como si fuera el sol de la Mancha». Negué con la cabeza, riendo nerviosa, pero el semilla de la duda se plantó. Lucía, con su guitarra, componía baladas que parecían dedicadas a nosotras, letras de amores imposibles que cantaba junto al fuego. Isabel, protectora como una hermana mayor, juraba velar por todas, sin saber que su propia sangre la ataba a dos de ellas de forma irrompible. El primer conflicto surgió sutilmente como el rumor de un río subterráneo. Carmen, la tímida, encontró una carta vieja en el bolsillo de Eva, una nota arrugada de una tal hermana mayor en Sevilla, hablando de nuestras pequeñas y el juramento de no separarnos. Eva la arrebató con pánico, murmurando excusas sobre una amiga lejana. Pero yo vi el miedo en sus ojos, y en lugar de indagar, lo enterré bajo capas de negación. ¿Qué importaba? Nuestro amor era nuestro refugio. O eso creí. Meses después, la grieta se ensanchó. María anunció que se iba, había conseguido un trabajo en Barcelona, en una librería de la Rambla. Necesito volar, Elena. Aquí me ahogo en rutinas. La abracé conteniendo las lágrimas, pero en su adiós sentí el primer desgarro. Una a una empezaron a irse. Lucía siguió, seducida por la oferta de una academia de música en Madrid. El flamenco me llama, no puedo ignorarlo. Isabel, la fuerte, resistió más, pero un día, tras una pelea por tonterías, quien lavaba los platos, quien pagaba la luz, empacó su maleta. No soy una niña para que me manden, Elena. Necesito mi espacio. Cada partida era un cuchillo, cenas frías, habitaciones vacías que olían a ausencia, y Eva y yo cada vez más unidas en nuestra soledad compartida. Pero el secreto acechaba. Una noche de tormenta, como la de su llegada, Eva confesó parte de la verdad. Estábamos en mi habitación, envueltas en mantas de lana aragonesa, el trueno retumbando como cañones de la guerra civil. Elena, hay algo que no te he dicho. María, Lucía e Isabel. No son solo amigas del orfanato. Son mis hermanas. De sangre. El mundo se detuvo. Recordé las similitudes, el gesto de María al reír, idéntico al de Eva, las pecas de Lucía que Eva mencionaba con cariño, la fiereza de Isabel que Eva defendía siempre. Habían sido separadas de niña tras la muerte de su madre en un naufragio migratorio, enviadas a orfanatos distintos para protegerlas. Ellas se reencontraron en Teruel, en mi casa, por un capricho del destino, pero juraron silencio para no romper la ilusión de mi maternidad adoptiva. ¿Por qué no me lo dijiste?, susurré, el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. Porque temía que nos echaras. O peor, que nos vieras como intrusas. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Yo que las había adoptado por separado, creyendo salvar almas solitarias, había separado hermanas sin saberlo. La culpa me invadió como la niebla del río, espesa y asfixiante. ¿Y Carmen? ¿Ella también? Eva negó, pero su silencio gritaba más. No, Carmen era ajena, una más en mi colección de redenciones fallidas. El conflicto estalló en una cena de Pascua, cuando solo quedábamos nosotras tres, Eva, Carmen y yo. Carmen, siempre la olvidada, estalló. Sois unas egoístas. Mientras vosotras os miráis como amantes de novela, el resto nos desvanecemos. Sus palabras fueron un rayo. Eva palideció y yo, en pánico, negué todo. Pero Carmen, herida, huyó esa misma noche a Valencia, jurando no volver. Ahora solo quedábamos Eva y yo, en una casa que resonaba con ecos de ausencias. La traición vino de donde menos lo esperaba, de mí misma. En mi culpa, busqué consuelo en cartas a las que se fueron, revelando el secreto sin pensar en las consecuencias. María respondió furiosa: nos separaste, Elena. Pensaste que eras nuestra salvadora, pero solo coleccionabas trofeos. Lucía cortó contacto. Isabel maldijo en un mensaje: eres como el destino de Teruel, maldita para el amor. Eva, al enterarse, me confrontó: les dijiste. ¿Cómo pudiste romper nuestra promesa?
La pelea fue visceral, palabras como dagas tú las ocultaste primero, grité. Y tú las usaste para llenar tu vacío, replicó ella. Huyó al amanecer, dejando una nota, necesito tiempo para perdonarte o para odiarte. Teruel se convirtió en un mausoleo, las torres mudéjares me miraban con acusación, el viento susurraba traiciones. Caminé por las calles donde los amantes se separaron, tocando la tumba de Isabel de Segura, rogando por un milagro. Días se convirtieron en semanas, Eva no volvía, las hermanas se unieron en Sevilla, reconstruyendo sin mí. Carmen, la inocente, me escribió, perdóname por huir. Pero el amor no debe doler tanto. El clímax llegó en la fiesta del Ángel, cuando Teruel estalla en pólvora y música. La vi entre la multitud, Eva con María, Lucía e Isabel a su lado, riendo como en los viejos tiempos. Mi corazón se rompió al verlas unidas, sangre llamando a sangre. Corrí hacia ellas, gritando su nombre sobre el estruendo de los buñuelos y las danzas. Esperad. Lo siento todo. Eva se volvió, sus ojos un torbellino de emociones. Las hermanas formaron un muro, pero ella lo atravesó. Elena, ¿qué quieres? ¿Más secretos? Allí bajo los fuegos artificiales que iluminaban el cielo como estrellas caídas, confesé todo, mi amor, mi culpa, mi miedo a perderlas. No soy vuestra madre ni salvadora. Solo una mujer rota que os encontró para sanar. Pero os herí más de lo que curé. Lágrimas colectivas, abrazos torpes en medio del jolgorio. María habló primero, nos separaste pero también nos uniste en tu casa. Lucía añadió, el secreto nos ataba, pero tu amor nos liberó. Isabel, la dura, murmuró, eres familia, aunque no de sangre. Eva me tomó la mano, su tacto un bálsamo. Vuelve con nosotras. No como madre, sino como igual. Carmen llegó esa noche alertada por un mensaje, completando el círculo. No fue un final de cuento, las heridas sangraban aún, pero en Teruel, donde el amor sobrevive a la muerte, empezamos a tejer un nuevo tapiz. 5 mujeres, unidas no por papeles legales, sino por hilos invisibles de perdón y verdad. Salieron una a una, sí, pero volvieron como manada, hermanas de elección y sangre, en una danza eterna bajo el sol aragonés. La reconciliación no fue un bálsamo instantáneo, fue como el vino de la tierra turolense, áspero al principio, pero con un regusto que perdura. Regresamos a la masía esa misma noche de la fiesta del Ángel, exhaustas y temblorosas, con el eco de los cohetes aún retumbando en nuestros oídos. Eva y yo nos sentamos en el patio, bajo el jazmín que había revivido con la lluvia primaveral, mientras las otras desempacaban maletas imaginarias en sus habitaciones vacías. No sé si podré mirarte igual, Elena, murmuró Eva, su voz un hilo frágil en la brisa. El secreto era nuestro escudo, y tú lo rompiste como si fuera cristal. Asentí, sintiendo el peso de mi traición como una capa de plomo. Lo sé. Pero en mi egoísmo creí que la verdad las traería de vuelta. No medí el dolor que causaría. María, siempre la mediadora con su melena rubia ahora recogida en un moño desordenado, se unió a nosotras con una botella de licor de mistela. Basta de culpas por esta noche. Somos como las torres de Teruel, agrietadas pero aún en pie. Brindamos en silencio, el licor quemando gargantas secas, evocando las noches de confidencias pasadas. Lucía sacó su guitarra, rasgueando una seguirilla lenta que hablaba de exilios y retornos, su voz ronca entretejiendo nuestras historias rotas. Isabel, cruzada de brazos en la puerta, observaba con ojos que ya no lanzaban dagas. Carmen, la más joven en espíritu, se acurrucó a mi lado, sus ojos azules brillando con una vulnerabilidad que me rompió de nuevo. Yo nunca tuve hermanas de sangre, Elena. Pero aquí las encontré. No lo estropees otra vez. Aquellas semanas fueron un baile precario en el filo de la reconciliación. Teruel, con su ritmo pausado de siestas eternas y mercados bulliciosos, nos dio espacio para respirar. Ayudé a María a preparar su regreso a Barcelona, pero esta vez con promesas de visitas mensuales, de videollamadas bajo el acueducto virtual. No te vayas para siempre, le supliqué al cargar su maleta. Ella sonrió, esa sonrisa que ahora sabía compartía ADN con Eva. Vuelvo pronto, madre. O lo que seas ahora. El término flotaba ambiguo, un puente entre lo que fuimos y lo que seríamos. Con Lucía el conflicto fue más profundo, un malentendido que fermentó como el queso de cabra de la sierra.
Ella me acusó de favoritismo, siempre Eva, siempre la andaluza. ¿Y nosotras? ¿Éramos solo relleno en tu drama romántico? Sus palabras me golpearon en una tarde de ensayo en el salón, donde el sol filtraba rayos polvorientos sobre las cuerdas de su guitarra. No, Lucía. Os quería a todas. Pero el amor. El amor verdadero es un ladrón que roba el foco. Lágrimas en sus pecas, un abrazo que olió a trementina y cuerdas nuevas. Perdóname por no verte, susurré. Ella compuso una pieza esa noche, Hermanas del Turia, que cantamos juntas hasta que la voz se nos quebró. Isabel fue la más dura de romper. Su fiereza, forjada en las calles de un orfanato donde la sangre mandaba, la hacía ver mi confesión como una traición suprema. Nos separaste sin saberlo, pero al decirlo nos expusiste como trofeos rotos, me espetó durante una caminata por el barranco del Guadalaviar, donde el río murmuraba secretos a las rocas. El agua corría fría, como mis venas en ese momento. Isabel, yo no sabía. Si hubieras preguntado, rugió ella, lanzando una piedra al agua que salpicó como lágrimas. Nos sentamos en la orilla, el sol de mediodía abrasando, y por primera vez, ella habló de su infancia, las noches acurrucada con María y Lucía en una cama compartida, jurando protegerse mutuamente contra el mundo. Eva nos encontró por casualidad en una carta robada del orfanato. Pero tú nos diste un hogar, aunque falso. El perdón vino lento en gestos, una paella que cocinó para todas, con conejo de la caza local y un gracias murmurado al servir mi plato. Carmen, la outsider, fue mi salvavidas inesperado. Su timidez se había curado en la ausencia, transformada en una quieta sabiduría. Elena, el amor no es posesión. Es soltar, me dijo una mañana en el huerto, mientras plantábamos tomateras bajo el cielo azul de Aragón. Sus manos en la tierra, manchadas de rojo fértil, me recordaron la vida que brota de lo muerto. Tú soltaste a tu hija en el cielo, ahora suelta tu culpa. Hablamos de Lorca, de amores gitanos que trascienden la carne, y en ese intercambio encontré la profundidad que me faltaba. Carmen no era de sangre con las otras, pero su empatía la hacía la hermana invisible, el pegamento humano en nuestra familia patchwork. ¿Y Eva? Ah, Eva. Nuestro amor, ese hilo rojo que nos unía, se tensó hasta casi romperse. Dormíamos en habitaciones separadas ahora, respetando el espacio que las hermanas demandaban, pero las noches eran un tormento de insomnio. Soñaba con su llegada, con ese primer roce en el coche y despertaba con el pecho oprimido. Una noche, incapaz de soportarlo, la busqué en su cuarto. La encontré despierta, mirando por la ventana las luces de Teruel como estrellas caídas. No puedo sin ti, confesé, mi voz un susurro roto. Ella se volvió, su silueta morena recortada contra la luna, y por un instante temí el rechazo. Pero en cambio me atrajo a la cama, no con pasión, sino con una ternura que sanaba. Yo tampoco, Elena. Pero debemos ir despacio. Por ellas. Por nosotras. Hablamos hasta el alba desentrañando capas de miedo, su terror a ser vista como la favorita pecadora, mi pavor a repetir el abandono de Javier. Era romántico, sí, pero humano, discusiones sobre el futuro, planes para un viaje a Sevilla donde conocería a la memoria de su madre. Sin embargo, la paz era frágil, como las esculturas de alabastro en el Museo de Teruel. El siguiente conflicto surgió de un malentendido profundo, uno que avivó llamas de celos y duda. Isabel encontró un viejo álbum de fotos en el ático, imágenes de mi hija perdida, Sofía, con sus ojos verdes idénticos a los míos. Nos comparabas con ella, acusó blandiendo las fotos como evidencia en una cena improvisada de gazpacho frío. Las hermanas se unieron en su indignación, éramos sustitutas, marionetas en tu duelo. Eva, dividida, defendió, no, Elena nos amó por quienes éramos. Pero la semilla de la duda se plantó en ella también. ¿Es verdad?, me preguntó después, su voz temblando como una hoja en el viento maestral. La confrontación fue catrásica, en el salón donde tantas risas habían resonado. Lágrimas, gritos que atronaron como truenos, sí, al principio. Os vi como chances de redimirme. Pero crecisteis en mí, os convertisteis en mías de verdad. María, la racional, intervino, todos cargamos fantasmas. El tuyo era Sofía, el nuestro, nuestra madre ahogada. Lucía tocó una melodía suave apaciguando el caos, y Carmen ofreció pañuelos y abrazos.
Isabel, al final, dejó caer las fotos, entonces suelta a Sofía. Abrázanos a nosotras. Fue un momento de catarsis, donde el pasado se disolvió en el presente como niebla al sol. Con el tiempo la casa revivió. Organizamos una fiesta de hermanas en las bodas de Isabel, disfrazándonos de moras y cristianos, bailando jotas turolenses hasta el amanecer. Eva y yo, en medio del tumulto, compartimos un baile lento, sus manos en mi cintura, una promesa silenciosa. El amor entre nosotras se profundizó, no en besos robados, sino en miradas que decían «estoy aquí», en cartas escritas a mano sobre sueños compartidos. Las hermanas lo aceptaron, no sin reticencias. Isabel bromeaba, «si la haces llorar, te las verás conmigo», pero con una madurez nacida del dolor. Aún así, la vida no es un cuento sin sombras. Carmen anunció su partida definitiva a Valencia, para estudiar literatura en la universidad. «Necesito mis alas, pero volveré para las paellas». Su adiós fue dulce amargo, un recordatorio de que el amor verdadero permite volar. Las hermanas de sangre, María, Lucía, Isabel y Eva, se mudaron temporalmente a un piso compartido en Teruel Centro, probando la independencia, pero con domingos obligatorios en la Masía. Yo, Elena, me quedé sola por primera vez en años, pero no vacía. El vacío se llenó de cartas, visitas y el conocimiento de que la familia no es sangre ni adopción, sino elección. Una tarde de otoño, cuando las hojas de los olivos caían como confeti dorado, Eva volvió sola. «Las chicas están bien, reconstruyendo. Pero yo te extraño». Nos sentamos en el patio, el jazmín en plena flor, y planeamos un futuro, un viaje a las cuevas de Altamira, un huerto compartido, una vida donde el amor fuera luz, no secreto. «En Teruel los amantes se mueren separados», dije, recordando la leyenda. Ella sonrió, «nosotros viviremos unidos». El invierno llegó a Teruel como un viejo conocido, envuelto en nieblas que subían del Guadalaviar y se enredaban en las torres mudéjares como sudarios. La Masía, ahora un refugio semivacío, crujía con los vientos del maestrazgo, recordándome las ausencias que aún dolían como heridas frescas. Eva y las hermanas habían alquilado un piso en el casco antiguo, cerca de la Plaza del Tórico, donde el bullicio de las tiendas de jamón y las panaderías de Ternasco ahogaba temporalmente los ecos de nuestras peleas. Yo las visitaba a menudo, llevando cestas de productos del huerto, tomates tardíos, berenjenas asadas, pretextos para ver a Eva, cuya presencia era como el sol filtrado por nubes, cálida, pero intermitente. Nuestro amor, ese lazo frágil forjado en confidencias y roces accidentales, se nutría ahora de paciencia. No había urgencia, en cambio, caminatas por el Parque de la Concordia, donde los patos graznaban en el estanque como chismosos de pueblo, y conversaciones que desentrañaban no solo nuestros corazones, sino los de las ausentes. «María duda de volver a Barcelona», me confesó Eva una tarde, mientras masticábamos almendras garrapiñadas compradas en el mercado. «Dice que allí se siente sola, como un eco sin voz». Asentí, recordando su partida inicial, impulsada por un orgullo herido. «Dile que aquí tiene raíces. No solo sangre, sino hogar». Eva me miró, sus ojos negros profundos como las minas de Utrillas, y por un momento el mundo se redujo a nosotras dos, a ese banco bajo los plátanos que perdían hojas como promesas rotas. Pero los conflictos no cesaban, eran como las fiestas turolenses, cíclicos y explosivos. El siguiente estallido vino de Lucía, cuya pasión por la música la llevó a un festival en Zaragoza. Allí conoció a un productor, un hombre de mirada astuta que prometía giras y contratos. Regresó eufórica, pero con un brillo en los ojos que alarmó a Isabel. «Es un oportunista. Te usará como a una guitarra barata», espetó en una cena compartida en el piso, donde el aroma a pisto manchego llenaba el aire. Lucía, defensiva, replicó, «al menos él me ve como artista, no como la hermanita perdida». La discusión escaló involucrándonos a todas, María mediando con su calma rubia, Carmen, de visita desde Valencia, recordando textos de García Lorca sobre amores tóxicos, Eva defendiendo la libertad, y yo, la intrusa eterna, sugiriendo prudencia. «No repitas mis errores con Javier», le dije a Lucía en privado, mi voz temblando con recuerdos de promesas falsas. Ella me miró herida. «Tú no eres mi madre, Elena. Deja de actuar como si lo fueras». Aquellas palabras fueron un puñetazo, reabriendo la herida de mi rol ambiguo. Esa noche, sola en la Masía, lloré hasta que el alba tiñó el cielo de rosa. ¿Quién era yo para ellas? ¿Madrastra, amante, amiga?
El malentendido se profundizó cuando Lucía, impulsiva, aceptó una oferta del productor y anunció su partida a Madrid. Necesito esto aunque duela, dijo en una reunión tensa en el salón del piso, rodeadas de pósters de flamenco y libros apilados. Isabel estalló, nos abandonas por un extraño. ¿Y nuestra promesa? La promesa de las hermanas, ese juramento infantil de no separarse, se rompió como cristal bajo el peso de la ambición. Eva, dividida entre lealtad fraternal y empatía artística, me buscó después, sálvala, Elena. Dile lo que yo no puedo. Fui a Madrid en tren, el paisaje aragonés desfilando como un adiós melancólico. La encontré en un café de Malasaña, rodeada de músicos con guitarras colgadas como cruces. Lucía, el éxito es un espejismo si cuesta tu familia, le dije, mi voz quebrada sobre el ruido de las tazas. Ella lloró entonces confesando miedos, temo ser la eterna segundona, la que toca para hermanas que brillan más. La abracé oliendo a tabaco y sueños aplazados, y juntas llamamos a las otras. Una videollamada caótica con María en Barcelona, Isabel furiosa en Teruel, Carmen sonriendo desde Valencia, Eva moderando con su acento andaluz. Somos un nudo gordiano, dijo Lucía al final. Pero los nudos se deshacen con cuidado. Decidió posponer el contrato, optando por un compromiso, clases en Teruel con visitas a Madrid. El alivio fue palpable como el primer sorbo de agua tras una sequía. Mientras mi relación con Eva enfrentaba su propia tormenta. Un secreto mío, enterrado como las ruinas romanas bajo Teruel, salió a la luz. En una limpieza del ático Isabel encontró cartas de Javier, mi ex, suplicando volver. «¿Aún lo amas?», acusó blandiendo los papeles amarillentos en una tarde de lluvia que azotaba las ventanas como dedos impacientes. Eva al enterarse se cerró como una ostra, «Si hay dudas en tu corazón, no merezco tu mitad». El malentendido fue cruel, las cartas eran de años atrás, un eco de debilidad, no de deseo actual. Pero el daño estaba hecho. Eva se alejó durmiendo en el sofá del piso, evitando mis ojos en las cenas compartidas. Necesito tiempo para confiar, murmuró una noche mientras el viento aullaba fuera. La decisión difícil cayó sobre mí como una losa, confrontar el pasado o perder el futuro. Escribí una carta a Javier, quemándola en el patio bajo la mirada de las estrellas aragonesas, un ritual pagano inspirado en las hogueras de San Antón. Luego busqué a Eva en la catedral, donde el silencio de las naves góticas amplificaba los latidos. Javier es un fantasma, Eva. Tú eres mi presente, mi hoguera viva. Ella lloró y en ese abrazo entre capillas y altares, sellamos una promesa, honestidad absoluta sin sombras. Era romántico, profundo, un lazo humanizado por el dolor. Carmen regresó para Navidad, trayendo regalos de Valencia, turrones y libros de poesía. Su presencia, fresca como el río Júcar, unió de nuevo los hilos. Organizamos una Nochebuena en la Masía, con villancicos turolenses y una zambomba que Lucía tocó con fervor renovado. María voló desde Barcelona, Isabel cocinó un cordero lechal que se deshizo en la boca como perdones. Risas, brindis con cava de la tierra y en la medianoche, Eva y yo nos escabullimos al huerto, donde la nieve ligera cubría los olivos como un manto virginal. Te amo no como salvadora, sino como igual, susurré. Su beso casto y eterno fue respuesta suficiente. Pero el clímax se gestaba en silencio, un secreto que Eva guardaba como un tesoro maldito. Una mañana de enero, helada como el aliento de los amantes en sus tumbas, me llamó al piso. Ven. Hay algo que debes saber. Mi corazón martilleó como el tambor de una procesión. Al llegar, encontré a las hermanas reunidas, rostros serios bajo la luz gris del salón. Eva sostenía un sobreoficial, resultados de ADN. No solo somos 4 hermanas, dijo su voz temblando. Carmen. Es la quinta. Nuestra hermana perdida, separada al nacer en el caos del naufragio. El mundo giró. Carmen, la ajena con sus ojos azules que ahora veíamos como herencia de un abuelo marinero, sollozó, lo supe hace meses en Valencia. Pero temí romperlo todo. La revelación fue un terremoto, yo había adoptado a 5 hermanas de sangre, separadas por la crueldad del destino migratorio, reunidas por mi mano ignorante. El shock inicial fue furia contra el orfanato que mintió contra mí por no indagar, pero pronto se transformó en asombro. Somos completas, exclamó María abrazando a Carmen.
Lágrimas colectivas, risas histéricas, un caos de emociones que Lucía capturó en una melodía improvisada. Isabel, la protectora, juró, nunca más separadas. Eva me miró, sus ojos un mar de gratitud y amor, tú nos uniste, Elena. Sin saberlo, fuiste el puente. El perdón final llegó en una excursión a los amantes de Teruel, donde tocamos las tumbas frías y juramos no repetir su tragedia. 5 hermanas, más yo, tejiendo un tapiz humano. No era perfecto, María aún soñaba con Barcelona, Lucía con escenarios, pero era nuestro. La primavera irrumpió en Teruel como una declaración de guerra contra el invierno, con almendros en flor que salpicaban las sierras de blanco rosado y un sol que derretía las últimas nieves como dudas disipadas. La revelación de Carmen como hermana completó el rompecabezas de nuestras vidas, transformando la Masía en un hervidero de planes y redescubrimientos. Ya no éramos un mosaico de adopciones y secretos, éramos un clan, forjado en el fuego de malentendidos y traiciones pasadas, con raíces que se hundían más profundo que la sangre. Eva y yo ahora abiertamente unidas, sin besos públicos, pero con manos entrelazadas en paseos por el río, nos convertimos en el eje silencioso, guiando sin mandar. Sin embargo, la paz traía sus propios desafíos, sutiles como el rumor de las hojas en el viento levante. María, con su espíritu inquieto, luchaba entre el llamado de Barcelona y el tirón de Teruel. Allí tengo un trabajo estable, una vida propia, confesó una tarde en el huerto, mientras arrancábamos malas hierbas que simbolizaban nuestras antiguas divisiones. Pero aquí soy parte de algo mayor. La ayudamos a negociar, un traslado remoto, visitas quincenales para las jotas y las paellas. Su partida definitiva fue un adiós dulce en la estación de tren bajo el acueducto, con abrazos que olían a tierra fértil y promesas de hasta pronto, no adiós. Lucía, liberada de su crisis artística, canalizó su energía en un proyecto local, un taller de guitarra para niños del barrio obrero de San Blas. Quiero enseñarles que la música une, como nos unió a nosotras, dijo, sus pecas danzando bajo el sol mientras afinaba cuerdas en el patio. Pero el conflicto latió cuando un ex del productor la contactó, ofreciendo una gira por Andalucía. Es tentador, admitió a Eva en una confidencia nocturna que yo oí por casualidad. El malentendido surgió al asumir que ocultaba dudas sobre nosotras, en realidad, temía dejar a Carmen, la hermana recién hallada, sola en su transición de Valencia. No quiero ser la que rompe el círculo otra vez, sollozó. La confrontamos con gentileza en una noche de vino y guitarra, donde cantamos hasta que las estrellas se unieron al coro. Decidió rechazar la gira, optando por un equilibrio, actuaciones locales con viajes esporádicos. Mi hogar es aquí con vosotras. Isabel, la roca de la familia, enfrentó su propia decisión difícil, un trabajo en una cooperativa agrícola en la sierra, que implicaba mudarse a una aldea remota. Necesito espacio para respirar, no solo para proteger, me dijo durante una caminata por el barranco, donde el Guadalaviar cantaba himnos a la perseverancia. Su fiereza se había suavizado, pero el miedo a la soledad, heredado de noches huérfanas, la hacía vacilar. Si me voy, ¿rompo la promesa? Las hermanas la rodearon en una asamblea improvisada en el piso, con Carmen trayendo dulces de Valencia y yo ofreciendo la Masía como base. Ve, pero vuelve los fines de semana, instó Eva. Isabel partió, pero no como exilio. Su camión cargado de herramientas regresaba cada domingo, trayendo huevos frescos y anécdotas de pastores que rivalizaban con las nuestras. Carmen, la hermana sorpresa, floreció en su rol de puente. De vuelta en Valencia para terminar estudios, enviaba paquetes semanales, libros de poesía que leíamos en voz alta, recetas de paella valenciana que fusionábamos con toques turolenses. Pero un secreto suyo emergió, uno que avivó un último fuego de conflicto. Había conocido a una mujer en la universidad, un amor tímido que la hacía dudar de contárnoslo. Temo que nos veáis como frágiles, confesó en una visita de fin de semana, sus ojos azules nublados por la lluvia primaveral. El malentendido fue mío, asumí celos por mi relación con Eva, cuando en realidad temía rechazo familiar. Carmen, el amor es multiplicación, no división, le dije, recordando mis propios miedos iniciales. Eva añadió, somos un coro de corazones, no un solo voz. Invitamos a su pareja a una cena, una joven de Madrid con risa contagiosa, y la casa se llenó de risas nuevas, expandiendo nuestro círculo sin romperlo. Eva y yo, en el núcleo de todo, navegamos nuestras profundidades psicológicas con honestidad brutal.
Una noche de luna llena, en las murallas medievales donde todo empezó con su grito, revivimos el dolor. A un sueño con la separación, admitió, su mano en la mía fría contra la piedra. Y yo con la culpa de haberlas unido y roto. Hablamos de terapia, un psicólogo en Teruel que entendía los ecos de la migración y la orfandad, sesiones donde desentrañamos capas, mi duelo por Sofía, su trauma por la madre perdida, nuestros amores pasados que proyectábamos como sombras. Era drama en su intensidad emocional, pero humanizado por el humor aragonés. Si Freud fuera turolense, hablaría de toros y amantes malditos, bromeé. Su risa fue bálsamo y en ese momento, nuestro amor se solidificó, romántico en su vulnerabilidad, no en grandilocuencias. El alto trao inesperado llegó en verano, durante las fiestas de la Vaquilla del Ángel. Teruel estallaba en pólvora y danzas, pero un accidente, un toro suelto en las calles que embistió a Isabel en su aldea, hiriéndola levemente en la pierna, reunió a todas en un parpadeo. Corrimos a la cooperativa, el miedo como un lazo invisible. En la cama del hospital de Alcañiz, con vendajes y sonrisas valientes, Isabel nos miró, esto me recuerda porque lucho. Por vosotras, no contra el mundo. Lágrimas, abrazos en el pasillo estéril, y un juramento renovado, visitas semanales, un fondo común para emergencias, una red tejida con hilos de sangre y elección. De allí nació nuestra tradición, el Pacto de las 5, un ritual anual en la masía, con fogata, guitarra y confesiones. Yo, Elena, ya no era la adoptante, era la tejedora, la amante, la hermana de corazón. Eva y yo planeamos una vida compartida, renovar la masía como taller comunitario, donde Lucía enseñara música, Carmen poesía, María libros, Isabel artesanía. Un legado para Teruel, dijo Eva, sus ojos brillando como el Guadalaviar al atardecer. El final no fue de cuento de hadas, sino humanamente imperfecto, partidas y retornos, discusiones que se resolvían en paellas, amores que crecían en la cotidianidad. En Teruel, donde los amantes vencieron a la muerte con un beso eterno, nosotras vencimos al destino con perdón y verdad. Salieron una a una, sí, pero regresaron como una, hermanas de sangre y alma, en un tapiz tejido con hilos de luz aragonesa.